Kāti hā, kia whakawhiti ake tātou iaianei ki tā mātou autaua take nui ki a Keith Ikin i Rotorua. Ko te reo Māori tā māua kaupapa kōrero. Tēnā koe Keith. Tēnā koe Scotty. E hoa, kua pai ake rānei te noho mai a te reo ki roto o Aotearoa? O ahakoa te kohanga reo, te kura kaupapa, ngā wharekura, Ngā whare wānanga me ngā mahi kua puta mai i runga i ngā pouaka whakaata, ngā reo irirangi Māori. Kāre au te whakaae, ā, kei te tino kaha te reo Māori. Kāre anake hoki tangata whena mai, whenua mai ki roto, ā, i ō mātou, i ō tātou whānau. Kāre anō kia, kia rangona, kia kōrerotia, ā, i roto i ō tātou hāpori. Ā, nō reira, he roa tonu te huarahi hei para mā tātou, Scotty. Kei te tino whakamihi ahau ki te hunga pērā i a Te Wharehuia mā, i a Tīmoti mā, i tērā hunga e kaha nei ki te, ki te, ki te pakanga mō te reo. Ki te kore rātou, ka kī ake, ka tino pouri te ao. Me te aha, Keith, kua tino arotakehia te reo i roto i ngā tau e Te Puni Kōkiri, e te Paepae Motuhake, e wai ake, e wai ake, engari, kāre tonu te kāwanatanga i te whakapau kaha nui kia ora tonu te reo. He pēhea ō whakaaro? Tino whakaae ana au ki tērā, Scotty. Kei te arotakengia tēnei kaupapa e, e Tāmati Reedy mā. Tērā pea ka, ka kite mātou i te mutunga mai o tērā rangahau a rātou. Engari, ko taku whakapae, kia rua ngā whāinga a te kāwanatanga. Ko te tuatahi, kia rahi ake te, te rōpū kaiako Māori mō ngā kura. Ahakoa tēwhea rēnga i roto i ngā kura, kura tuatahi, kura tuarua, kia rahi ake tērā rōpū matatau ki te reo, mōhio ki te whakaako i te reo hei reo tuarua. Ko te whāinga tua, tuarua mō te taha whakapāho, mō te hunga, kia rahi ake te hunga matatau ki te, ki te kōrero i te reo, ki te whakahua tika i te reo Māori. Mā ērā whāinga e rua, Ki taku titiro, ka kaha ake te reo Māori i roto i ngā hāpori. Mōkori anō kia kōrero tāua mō te kāwanatanga i te mea kei te kī ētahi, mā tātou, mā te iwi Māori e whakaora tō tātou reo, engari me whai wāhi tonu mai te kāwanatanga me te ao Pākehā, nē? Kua kite ahau e hoa kua, kua nui te hunga Pākehā kua aro mai ki te ako i te reo Māori. Ki te haramai rātou ki ngā akomanga i roto i ngā kura tini, i roto i ngā whare wānanga, he mea pai tērā. He mea pai tērā. Ko te wāhi ki te kāwanatanga me te ture, he hua kua puta i roto i ngā tau. Ka rangona te reo i roto i ngā whare paremata, ka rangona te reo i roto i ngā whakanekenekehanga kāwanatanga, nō reira he mea, he mea pai tērā. Nō reira me mihi ki te hunga pērā i a Te Ururoa mā, ko rātou, he kaha nei rātou ki te, ki te kōrero i te reo i roto i ērā wāhi. Ka rawe Keith, ngā mihi nui ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe. Tēnā koe.